Какой результат мы с вами получили в ашыль чиныке? Создание школьной формы. Как главный продукт, да, школьной формы. Мар со ӵектос, кыӵе солэн ужпумез, кыӵе сюрес ортчоно сое улонэ пыӵатон понна, валэктэ но дышетэ Юлия Шахтина. Одӥг нунал куспын ӵектосэз уд гожты, шуэ, дышетсконо, вань куронъёсты чаклано. Со понна ик Кузебай Герд нимо гимназиын ӵектосъёсъя офис усьтӥзы. Туннэ нуналлы ӧвӧл сыӵе площадкаос, кудъёсыз сӥземын луысалзы егит дышетскисьёслы, пиналъёслы. Вот соослэн вань туж трос малпанъёссы, но мед соос быгатысалзы вераны, шараяны ас малпанъёссэс, но собере улонэ пыӵатыны. Малы ке шуоно, пиналъёс мукетсен адӟо проблемаез. Ӵапак школа форма ласянь югдурез асьсэ сяменызы адӟизы дышетскисьёс. Гожтӥзы «Ашальчи но Герд» нимо ӵектос. Ужзы адӟымон пӧрмиз. Ӵектоссэс «Добродел» элькун вожвылъяськонын тужгес но усто уж шуыса пусйизы. Идея проекта в том, чтобы детям, школьникам нравилось носить их школьную форму, чтобы она была достаточно удобна и чтобы приобщить их к этнической культуре удмуртского народа. Была создана проектная группа, которая разрабатывала эскизы, и потом из этих эскизов мы сделали три, ну, две капсулы, мужскую и женскую. Тани мужской вариант, то есть милям малпамын кык рубашка, кык вариант тани, да, ведь сыӵе собере саестэм, жилет, пиджак. Вань эскизъёссы удмурт сямо. Нылъёслы но пиослы ӵектэмын пӧртэм пумо дӥсьёс бырйыны. Табере проектэз улонэ пыӵатон понна коньдонэн юрттӥсьёсты утчало. Соин ӵош ужало мукет ӵектосъёс бордын. Гимназиын та ӧр одно азинтэмын луоз. Нимаз, шуом, предмет сямен со милям уг на сётӥськы, хотя милям туж бадӟым мылкыдмы вань вообще пыртыны нимаз дышетон графикамы одӥг нуналэз, кытын нылпиос лумбыт вырозы социальной проектъёсын но исследовательской ужъёсын гинэ. Милям мылкыдмы вань огазеяськыны республикаысь пӧртэм школаосын но кылдытыны школаосын герӟаськыса кыӵе ке но проектъёс. Проектъёсын ужаны мылкыд карись шаерысь пиналъёс гимназие люкаськылӥзы ни. Нырысетӥ пумиськоназы ик куать ӵектослы малпанъёссы вордӥськиз. Нош та ужлэн азьланез но мед луоз шуыса, гимназия удмурт пиналъёслы чаклам ӵектосъёсъя офис проектсэ Россия конкурсэ келяз. Вормизы ке, 100 сюрс манет грант утозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Как «Зовите меня, буду ещё скорой помощью».